Bienvenidos a este espacio dedicado a la docencia Scout, la cual tocará en cortos episodios el legado de Baden Powell, fundador del escultismo. En Escultismo para Muchachos, capítulo 1, en el Arte Scout, en Las Fogatas 2, lo que hacen los Scouts. Hoy, la caballerosidad. Nuestro tema hoy es muy importante. En la antigüedad, los caballeros eran verdaderos Scouts y su código muy semejante a la ley Scout que tenemos actualmente. Los caballeros consideraban su honor como el más sagrado de sus tesoros. Jamás hacían nada que fuera deshonroso, como decir una mentira o robar. Preferían antes morir. Siempre estaban listos para defender a su rey, su religión y su honor. Todo caballero tenía un pequeño séquito, compuesto de un escudero y varios hombres de armas, exactamente como nuestro guía tiene su subguía o ayudante y 4 o 5 scouts. El código de caballeros se constituía por un séquito de los caballeros profesaba este código contra viento y marea. Y todos tenían el mismo pensamiento de su jefe, a saber, y su honor les era sagrado. Eran leales para con Dios, su rey y su padre. Eran particularmente corteses, finos con las mujeres y los niños y ahorraban su dinero. Se adiestraban en el uso de las armas para poder proteger su religión y su patria en contra de sus enemigos. Se conservaban fuertes, sanos y activos para poder llevar a cabo bien todo esto. Vosotros, Scouts, no podéis hacer nada mejor que seguir el ejemplo de los caballeros. Un punto de gran importancia acerca de ellos era que cada día prestaban un servicio a alguien, lo que actualmente es una de nuestras reglas. Cuando vosotros os levantéis por la mañana, recordáis que tenéis que hacer una buena acción durante el día. Haced un nudo en nuestra pañoleta o corbata para que esto os lo recuerde. Si encontráis alguna vez los habéis olvidado de hacer vuestra buena acción cotidiana, haced 2 al día siguiente. Recordad que por vuestra promesa Scout estáis comprometidos por vuestro honor a hacerlo. Pero no penséis que los Scouts solamente deben hacer una buena acción diaria. Su obligación es hacer una, pero si pueden hacer 50, es mucho mejor. La buena acción puede ser muy pequeña, como tan solo poner una moneda en una alcancía para los pobres, o ayudar a una anciana a cruzar la calle, dejar el asiento para que lo ocupe otra persona, dar agua a un caballo sediento, o retirar del pavimento una cáscara de plátano o de otro objeto peligroso que pueda alguien caer. Una debe ejercerse todos los días y solo vale cuando no se acepta por ella retribución alguna. Recuerda, el 5 de septiembre además es el Día Mundial del Scout y de la Buena Acción. Gracias, te esperamos en nuestro próximo episodio.